Ragnar Már Garðarsson úr GKG og Sunna Víðisdóttir GR sigruðu á fyrsta stigamóti ársins netto mótinu sem framfór á Hólmsvelli í Leiru helgina á Eimskips mótaröðinni. Aðstæður voru nokkuð erfiðar báða keppnisdagana en kylfingarnir létu það ekki á sér fá og léku prýðilegt golf. Hólmsvöllu var í mjög góðu ástandi og lofuðu keppendur völlin. Sunna sem Íslandsmeistari höggleik var í vandræðum á fyrstu 18 holunum en lék best á öðrum hring. Hún var höggja á eftir Guðrúnu Brá Björgvinsdóttur úr Keili fyrir lokahringin sem á Karen Guðnadóttur úr golfklúbbi Suðurnesja. Guðrún virtist vera að tryggja sér sigur þegar 6 holur voru eftir því þá átti hún 3 högg á Sunnu og Karen. Sunna kom hins vegar með svakalegan lokakafla þegar hún fékk 3 fugla í röð á 14., 15. og 16. braut og par á hinar og tryggði sér þannig 2 högga sigur. Munir náttúrulega fá 3 fugla hana, þú eiginlega tryggja sigur með því? Já, en það voru þetta 2 holur eftir hana, þannig að 17. er erfið í dag, hún löng, við drifum ekki inn á þannig að átunda þetta börn í hóla, þannig að það getur allt gerst. Gaman að byrja á sigri? Já, það það alltaf. Þú ætlaði stóra hluti í sumar og verja Íslandsmeistaratitilinn? Já, ég ætla að gera það. Hvernig er búið að vera hjá þér í vetur? Það er búið að vera mjög fínt, þannig að það er þetta svona tilbreið að koma heim í rokaregningu, búið að vera sól og sumar þar, en það er þetta frábært að hafa tækifæri að lengja sísunnið og geta spila alltaf ári. Ertu að æfa mikið og spila mikið þarna í Bandaríkjunum? Já, þetta eru 5 móti önn og síðan bara æfingar hverjum degi, þannig að þetta eru þetta hellingur. Hefur þið farið fram þarna úti? Já, ég tel það og þá sérstaklega stutt það spilinu. Það er svona það sem við höfum ekki náð að hafa nógan tíma til að æfa þetta heima. Hjá körlunum var enn meiri spenna og þar voru 4 kylfingar í hörku baráttum sigurinn. Ragnar Már Garðarsson úr GKG lék síðustu 9 holurnar á 3 undir pari og lokar hringin á 2 undir 70 höggum, samtals 4 yfir pari og tryggði sér 2 högga sigur. Andri Þór Björnsson GR og Bjarki Pétursson frá Borgarnesi urðu í öðru og þriðja sæti á 6 yfir pari. Haraldur Franklin GR og Kristján Þór Einarsson Kili í Mosfellsbæ komu höggi á eftir og Kristján átti besta hringdagsins í dag, 3 undir 69 högg. Ragnar Már hefur verið sigursæll í yngri flokkum en hann sigraði líka á sterku alþjóðlegu móti í Englandi fyrir 2 árum. Þannig smá lokasprettur á þér til að tryggja þetta, þú fékkst þarna fugla í lokin sem að tryggðu þér sigur. Já, ég tók mjög mörg góð pútt í röð og bara bjargaði nokkrum pörum og það var mjög flokk bara. Var smá spenna þarna í lokin og fannst eitthvað fyrir því? Nei, ég reyndi bara að vera rólegur og þolinmóður og bara gera mitt besta. Hvernig fannst þér Hólmsvöllur? Það er alltaf gaman að honum og sérstaklega nr. 2, 3 og 4. Það er náttúrulega mikilvægstu hólunar að hinna bara komast í góð færi og svona. Hvernig hefur veturinn verið hjá þér? Nú ertu búin að vera í Bandaríkjunum í námi? Já, það er búin að vera mjög fínt úti og við erum búin að æfa slatta fyrir mótinn og síðan læra inn á milli. Þannig. Það er búin að vera mjög gaman. Ertu að hafa gott af þessu sem kylfingur? Já, þetta hjálpar mjög mikið að geta æft allt árið í kring og það hjálpar mjög mikið. Hvernig leggst svona golf sumarið í því? Það er náttúrulega gott að byrja á svona sigri en svona hvernig leggst sumarið í því? Það leggst mjög vel, ég bara mjög spenntur og það verður mjög gaman held ég. Hvar hefurðu bætt því á einhverjum sérstökum sviðum í golfleiknum í vetur? Já, ég er búin að leggja mikla áherslu á stuttaspili. Ég er búin að púta mjög mikið og það er að skila sig vel.